Hvernig greinum við liti? Í raun þá inniheldur hvítt ljós, ég að nota hvítt ljós til þess að lýsa mig hérna, það inniheldur alla liti, en hlutir sem hafa eitthvað lit, þeir drekka í sig suma liti og endurkasta öðrum. Hérna efst er rauður, hann drekkur í sig alla liti nema rauðan, endurkasta rauðu, sem fer þá augun okkur og við greinum rauðt. Samum að segja hinna litina. En til þess að við sjáum þessa liti, þá þarf ljósið að innihalda þann lit. Ef að ég lýsi á mig með rauðu ljósi en ekki hvítu, við slökkum á hvíta ljósinu, þá verður þetta allt rautt. Það er af því að þessir litir, þeir endurkast allir einhverju rauðu og þegar það fellur bara rautt á þá, að þá endurkasta þeir bara rauðu. Mis mikið er svona, eru svona tónandi í þessu misjafnir, en í grunninn, til þess að við sjáum litin, þá þarf ljósið að vera með þann lit. Núna er ég rauður og þetta er allt svona misjafnar útgáfur af rauðu. Og ég raunar það þannig að augun mín sjá aðeins aðra liti en það heldur myndavélin, af því að myndavélin er að reyna stilla af því að hún vill hafa hvítt ljós. Þannig að hún sýnir þetta pínulítið villandi.